السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadhâjâna para kèyaè, para seppo, para tokoh, khusussèpon Al Habib Abdul Qadir, Kèyaè Muhammad Rafi'i, Kèyaè Abdullah Syarkawi, Kèyaè Khalilur Rahman, Kèyaè Ahmad Malik Tarsawi, Kèyaè Wafa sareng sadhâjâna para kèyaè sè ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttongèpon, namong sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tuan rumah è tempat ka'dinto Bapak Suhadi, tèngghi. Sakeluarga sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Aparat pemerintah, khusussèpon Kepala Dhisa Bujur, Bujur Tengnga, Bapak Muhammad Sulam, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para undangan, para rabu, para bapa', para èbhu, sè jhughân sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempatan arè samangkèn, dhân kaulâ sadhâjâ akompol è tempat ka'dinto, è dâlem rangka memperingati sèbu arèyappon dâri wafatta almarhumah Ibu Suhadi otabâ Bu Diyah. Malar moghâ napa sè èkalako molaè awal sampè' akhèr, dâri pamaosan Fatihah, pangajiyân, sadaqah, Yasin, tahlil, shalawatan, bân samacemma parkompolan kabbhi silaturahmi. Malar moghâ sadhâjâ ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpadâpa'a dâ' ka almarhumah Ibu Suhadi Bu Diyah, èsapora'a sadhâjâna dhusana, bân èparèngè kanè'matan, kabhunga'an, kasennengngan neng alam kobhur. Jhughân malar moghâ èpadâpa'a dâ' ka almarhumin, almarhumat sè èsebbhuttaghi neng khususan Fatihah ghellâ', tamaso' orèng seppo sareng bapa' èbhu bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Malar moghâ èsapora'a sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpasennengnga neng alam kobhur, along-polong sowarghâ ghu'-lagghu' neng akhèrat sareng to-potona sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè molja, kaulâ ta' nerrangngaghina panjang lebar ka sampèyan, jhâ' lakar ghânjhârânna orèng akèrèm kabhâghusân ka kobhur nèka dâpa'. Karna kabbhi nèka pon onèng ngèrèmmaghi Yasin dâpa', tèngghi. Ngèrèmmaghi Fatihah dâpa', tèngghi. Ngèrèmmaghi du'a dâpa', tèngghi. Ngèrèmmaghi sadaqah dâpa', ngèrèmmaghi shalat dâpa', ngèrèmmaghi hataman Qur'an, tahlil dâpa'. Kabbhi yakin bân pon onèng bân nèka pon nyata. Tèngghi. Èbhinyanyar holan bân taon, è compo' bân taon bân bulân Rejjeb neng è Tabata bân taon. Masya Allah, kabbhi kèyaè pon la jelas. La ta' osa terrangngaghi polè, para rabu. Coma dhân kaulâ sakeddhâr ngowattaghina sakonè'. Salaèn sè èterrangngaghi neng Al-Qur'an bân neng hadis bân neng kètab, kaulâ nyarèta'aghina ka sampèyan jhâ' lakar sanyatana ongghu bâdâ buktè khusus sè lakar terjadi neng zaman samangkènan, para rabu. Dâ'remma sanèka? Sabbhân nèka Habib Nizar sè tokang acaramah dâri Tanggul, Jember, sabbhân nèka acarèta. Kaulâ bân Ummi, dhâbuna Habib Nizar, apa'-dâpa'èn Abah. Apa'-dâpa'èn Abah. Ngonjhâng sekitar 50 orèng ka tatangghâ, dhâbuna Habib Nizar. La nèka, è bâktona acara mennang Pellenga'an, nèka Pellenga'an Lao', Karanganyar, sabbhân. Nèka kaulâ ngonjhâng 50 orèng. Pas bi' kaulâ èngghi maca Yasin, maca Fatihah, maca Fatihah, maca Yasin, tahlil, rangkayan-rangkayan, bâdâ arè, marè ghânèka pas èberkatè pas pèlèman. Èpangakan ghulâ, dhâbuna beliau. Èatorè ghulâ, padâ arè, pas berkatè pèlèman. Èdu'aaghi, kèrèmmaghi ka Abah ghânjhârânna. Tinggal ka dhâggi'na, dhâbuna Habib Nizar nèka para rabu. Abah nèka rabu ka Ummi kaulâ dâlem mèmpè. "Lè', sakalangkong, yâ, Lè'," dhâbuna abana. "Kabbhi sè èkalako ghellâ' ro dâpa' ka sèngko' kabbhi, molaè Fatihah, Yasin, tahlil, sampè' ka ghulâ ro dâpa' ka sèngko' kabbhi," kowa. Masya Allah, luar biasa, tèngghi. Dâpa', para rabu sè molja. Kèng parlo èkaonèngè sè dâpa' nèka napa? Ghânjhârânna. Bânnè ghulina makè adhâbu ghulè dâpa' kowa sè dâpa' napa? Ghânjhârân. Ghânjhârânna tamaso' sortana sè lengkapèn. Kalambhi, sarong sakadhâng ghenna' bân jung-pajungnga bân bik-cobigghâ bân pèrèngnga kalo sè dâpa' napana? Ghânjhârân. Ghânjhârânna para bapa', para èbhu. Nèka buktè jhâ' lakar dâpa'. Polè, ghulâ sabbhân eppa' nèka sobung omor. Nèka buktè kèya jhâ' lakar orèng sè odi' nèka èkataowè bi' orèng sè matè. Ghulâ eppa' nèka sobung omor, embu' ghi' bâdâ. Ghulâ molaè dâri pondhuk, songkan eppa', sobung omor Kè Salim. Dhing la sè Kè Salim sobung omor, ghulâ bâli polè ka pondhuk. Bâkto molèyan ghulâ molè. Jhâ' tengnga neng Lasem ghulâ bâkto ghânèka sè mondhuk. Dhing la molè para rabu, dâpa' ka roma ghulâ ta' aziarah ka eppa' nèka. Sampè' tello arè. Dhing saarè, du arè, tello arè. Arè kaempa'an tatangghâ è Bâtabun dâri tèmor entar namoy ka ghulâ ghi' ghu-lagghu. Kè Maggi asmana, imam solat neng compo' nèka. Ra, coma Kè Maggi. Ponapa Kè Maggi? Dhân ghulâ amèmpè Kè Salim malemma, ramana panjhennengngan. Dhân ghulâ tapangghi bân Kè Salim mator, "Kèyaè, Ra Ali ampon rabu dâri Lasem, tapa' onèng panjhennengngan ampon tapangghi." Kè Salim ajâwâb, "Ghulâ lakar ghi' ta' entar ghânèka. Lakar ghulâ ghi' ta' entar, ghi' ta' aziarah ka makam, ka kobhurân." Kè Salim nèka eppa' ghulâ ajâwâb para rabu, "Iyâ, Maggi, engko' tao jhâ' Ali dâteng, kèng ghi' ta' entar ka sèngko', èkowa ghi' ta' katemmon," èko. Èbekkassaghi ka tatangghâ para rabu sè molja. Nanti bi' ghulâ torot Kè Maggi ghânèka, lèngghi dhân ghulâ ghi' kacongkopè, bi' ghulâ malah ghi' bidhâng ghulâ mangkat ghulâ langsung kacongkop para rabu. Tello arè ta' kacongkop dâteng dâri pondhuk, bi' Kè Salim èdhâbuwâghi ka tatangghâ, "Ghi' ta' dâteng Ali ka sèngko', engko' ghi' ta' katemmon," èko. Nèka bâdâ polè bâru, asè-bersèyan kobhurân, asè-bersè'è. Nèka kèng ta' aziarah ka eppa'na neng kobhurân ghânèka. Bâ kobhurân bânnya' umum, ghun sè-bersè'è malolo. Pas mèmpè ka dhâggi'na, bi' rèng seppona. "Bhing," èko jhâ' rèng binè'. "Engko' tao bâ'na sè bersèyan ghellâ' ro, Bhing," èkowa. "Kèng bâ'na ta' entar ka sèngko'," èko. Nèka para rabu. Dhâddhi, bânnè karo ghun ghânjhârân sè dâpa', kalakowanna ana'na dâ' ka alam kobhur nèka dâpa'. "Tu'radu a'malul ahya'i lil amwat." Kalakowanna orèng odi' èpadâpa' dâ' ka orèng matè. "Fa in wajadu khairan hamidullah." Mon kèng ghânèka rèng kobhur sè èsettorraghi bi' ana'na nèka sè bi' malaèkat padâpa' ka kobhur, ana'na asolat, maca Qur'an, du'a, ngèrèmè Yasin, ngèrèmè Fatihah, bu-nyèbuwi, ngèholè, nyo'onnaghi sapora, nyadâkaè, solat birrul walidain, kèrèmmaghi ka kobhurân bânnya'. Napa sè èkalako ana'na bhâghus, maca Yasin, solat tahajjud, solat duha, solat berjamaah. Hamidullah. Bhunga è kobhurân para rabu sè molja. Mojhi dâ' ka Allah. Alhamdulillah. Ana' èparèngè bhâghus neng alam dhunnya. Binè èparèngè, lakè èparèngè bhâghus. Manto. Nèka para rabu. "Wa in wajadu ghaira dzalik." Tapè lamon kalakowanna sè dhunnya nèka jhubâ', dâ' remma? Sossa neng è kobhurân. Yaqulun, dâ' remma, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyani kama hatta tahdiyahum kama hadaitani." Ya Allah, nyo'on jhâ' pamatèyaghi sampè' ajunan parèng hidayat dâ' ka kabbhi sè korang jhekjhek è dhunnya ka'dinto, akadhi ajunan aparèng parèng hidayat pètoto dâ' ka dhân kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para bapa', kaulâ bân sampèyan nèka dhâggi' kalakowanna bisa mabhunga dâ' ka orèng sè maso', sè bâdâ pon bâdâ neng alam kobhur, bâdâ sè masossa dâ' ka orèng sè bâdâ neng alam kobhur. Maka ngala' peringatan dâri sè bu arèna Ibu Suhadi samangkèn nèka para rabu. Kaulâ bân sampèyan nèka usaha dâ' remma sè bhâkal mabhunga dâ' ka orèng kobhur, khusus dâ' ka almarhumah Ibu Suhadi Budiah. Amin, Allahumma amin. Nèka sakadâr ngottaghi jhâ' lakar ka kobhurân nèka dâpa'. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ bân sampèyan nèka sakejjhâ' aghi' nèka bhâkal maso' bulân Ramadan. Tèngghi. Lamon almarhumah Ibu Suhadi èsèbuwin arè samangkèn, kaulâ bân sampèyan nèka padâ èsèbuwin arè kèya. Ngala' peringatan dâri ghânèka para rabu, kaulâ bân sampèyan artèna dâ' remma bhâkal matè. Ta' temmo napa lagghu', napa samènggu aghi', napa sataon aghi', napa 10 taon aghi', nèka bhâkal matè para rabu. Mon dhing la matè, sè èkasango napa? Kabhâghusân. Tèngghi. Mon ollè kabhâghusân, ollè rahmatta Ghustè Allah. Mon ollè rahmatta Ghustè Allah, senneng neng alam kobhur, maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana para rabu, bulân Ramadan nèka kasempatan èkaandi' ghulâ bân sampèyan kabbhi kaangghuy mabânnya' kabhâghusân. Ommatta Kanjeng Nabbhi nèka palèng bânnya' maso' sowarghâ tèmbhâng ommat sè laèn. Bahkan neng hadis, duwâ' sapartellona sowarghâ nèka dhâri ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon èssèna sowarghâ saompama 30 juta, saompama 30 juta orèng, 20 juta dhâri ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi. 10 jutan èkampolin bi' ommat-ommat sè laèn, èkampolin kabbhi. Saompamana èssèna sowarghâ, saompama karo 30 milyar orèng, 20 milyar dhâri ommatta Kanjeng Nabbhi sè neng sowarghâ ghânèka. Duwâ' sapartellon dhâri ommatta Kanjeng Nabbhi. 10 milyar ta dhâri ommat-ommat sè laèn, para rabu sè molja. Dhâddhi, bânnya' ommatta Kanjeng Nabbhi. Duwâ' sapartellon èssèna sowarghâ dhâri ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr tamaso'a ghulâ bân sampèyan kabbhi dhâddhi ahlina sowarghâ. Amin, Allahumma. Tapè jhâ' amin malolo, solat polè ghi. Apasa polè, tako' ghun amin malolo pas marè. Mustajab jhâ' lebbhâr 400 rè orèng, tako' pas èkowa. Jhâ' rèng dhing 40 orèng, bâdâ rèng wali sèttongan la ètarèma èko. Para rabu, anapa ommatta Kanjeng Nabbhi nèka ma' pas duwâ' sapartellonna èssèna sowarghâ dhâri ommatta Kanjeng Nabbhi Muhammad? Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' omorra dâ'-pandâ'. Omorra ommatta Kanjeng Nabbhi nèka neng hadis antara 60 70. Dhâddhi, mon bâgiyân sè la omor 50, sè la 55, nèka la tong-bitong karè bârâmpa tellasan aghi' nèka. Mon mencapai target ghânèka ta' langkong sè po-seppo ghi. Kèng ghulâ ta' ngoca'a, ghulâ ghi' tangè sè matèyan, ten. Polana kasowi sabbhân ko' ghi' tangè, ko' sakejjhâ' aghi' pas sobung omor ka'rowa. Bâgiyân wattowa rè sobung sowi neng caramana ghulâ ngèdingngaghi, mon ko' ghi' tangè, pas ta' lanjhâng sakejjhâ' aghi'. Para rabu sè molja. La dhâddhi, 60 70 taon mennang ka ommat lambâ' sè omorra bâdâ sè 400 taon, 500 taon. Ommatta Nabbhi Nuh nèka ghi, ommatta Nabbhi Nuh bânnya' sè omor lebbi 1000 taon. 1000 taon, para rabu. Kèng èpakala bi' ghulâ bân sampèyan. Anapa ma' pas padâ bân nabbhina dâ'-padâ? Omor Nabbhi Nuh bârâmpa? Lebbi 1000 taon. Omorra ommatta 900, 1000 taon nèka kapra. Omorra Kanjeng Nabbhi bârâmpa? 63 taon. Omorra ommatta 60 70 sè bânnya'. Sè ka attas 70 rang-rang, sè ka bâbâ 60 rang-rang. Sè bânnya' ommatta Kanjeng Nabbhi bârâmpa, dhâbuna Kanjeng Nabbhi antara 60 sampè' 70 taon. Karna dâ'-padâ bân Rasulullah. La sanèka kèya Nabbhi Nuh, ommatta omor 900 taon, 1000 taon lebbi, èpakala bi' ghulâ bân sampèyan. Nèka, anapa ma' pas èpakala para rabu? Polana ghulâ bân sampèyan makè pandâ' omorra, nèka napa? Ghunjurna èkel-tèkel pabânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, tong ghulâ bulân Ramadan. Neng khotbah bulân Ramadan, neng Tuhfatus Saniyah èterrangngaghi, "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa." Kabhâghusân sèttong neng bulân Ramadan, al-hasanatu fihi. Kabhâghusân sèttong neng bulân Ramadan, bi alfi hasanatin fima siwa. Padâ bân 1000 kabhâghusân di luwarna bulân Ramadan. 1000 kabhâghusân, para rabu. Masya Allah. Berarti lamon hatam Qur'an sakalèyan, padâ bân hatam Qur'an 1000 kalè di luwarna bulân Ramadan. Tèngghi. Hatam Qur'an sakalèyan bulân Ramadan berarti padâ bân hatam 1000 kalè Al-Qur'an di luwarna bulân Ramadan. Mon ta' ècapo' bulân Ramadan, dimma sè ollè 1000 hataman, tè? Nèka neng sè hadir neng ka'anjâ nèka, bâdâ sè hatam 1000 kalè makè sè towa? Sobung tèngghi padâ, padâ bân rèng bâringèn padâ. Padâ nakala berarti kamma sè hatam 1000, 100 bhâi ta' temmo jâ' hatam. Molaè lambâ' sapolowan taon. Ta' temmo para rabu, kamma sè hatam 1000. Jhâ' rèng ghulâ sabbhân ngampong è langghâr orèng. Kennal ghulâ. Ghulâ ngampongnga salat maghrib, Kè, ko bi' ghulâ. Èngghi. Lanjhâng la padâ kennal, bhâjâng. Mara bhâjâng, mara wirid, salat sonnat. Ghulâ pas terro maca Yasin. Jhâ' èngghi ta' dâpa' ka compo' ghânèka ghulâ. Ghulâ terro maca Yasin, can ghulâ. Ngataowèn Qur'an neng bâdâ pang-pang pas bâdâ kerbil sanèka, ka'ro. Èsabi'i Qur'an. Onèng kerbil sampèyan, ta' èngghi? Ghi ka'rowa, kaju sanèka, ka'ro. Sabi'i Qur'an. Dhâddhi ghulâ amèt ka orèngnga. Ghulâ ngènjhâma Qur'anna ghi terro maca Yasin, can ghulâ. Èngghi ra, yâ, torè, yâ, torè. Bulân Sapar ghânèka. Èkala' bi' ghulâ Qur'anna. Jhârâng nèmor. Dhing la èkala', pas ètemmo bânnya' dhi-abu. Mon bânnya' dhi-abu berarti dâ' remma, ta' èbâca. Bânnya' dhi-abu ghedda', bi' ghulâ tanya'aghi ka towan roma, sambi ghebbhus bi' ghulâ dhi sajâdâ. Nèka sè èseddhing dhi budina Al-Qur'an nèka bilâ ca'na ghulâ ma' bânnya' abuna èko. Orèng todus sem-mèsem. Bâk dus-todus ka ora bâsana. Bilâ sè èseddhing dhi budi Al-Qur'an nèka bi' sampèyan ko bi' ghulâ. Orèng sè andi' roma ghânèka ajâwâb, "Hihi, èkowa. Bulân pasa ka'dissa' ra èkowa." Pas bitong torè. Sabâl, Takèpè', Ajji, Sora, Sapar. 5 bulân ta' èseddhing sakalè Qur'an. Hatamma sè budi emmas, satogel ta' hatam sataon, yâ. Mon bânnè bulân pasa. Nèka para rabu sè molja. Neng masjid ka'rowa makè bânnya' Qur'an rosak, kèng polana sorat Waqi'ah ka'rowa. Polana èkamora rejhekkè. Mon jhâ' sè ngatè' kamora rejhekkè, lobâr. Anyar pagghun, Pak. Para rabu. Dâ' remma. Ècapo' bulân Ramadan, ghâmpang hatam 1000. Dhing hatam sakalèyan, padâ bân hatam, Masya Allah. Mon hatam tello kalè, berarti padâ bân hatam 3000. Mon ca'na ghulâ, mon sè pantes, mon tong ghulâ sampèyan nèka bân 3 arè hatam sakalèyan. Dhâddhi dhing saarè samalem ngala' 10 juz ta' osa nya'-bânnya', cokop. 10 juz nèka para rabu mon ngala' satengnga jhâm sajuz on-laon ghânèka pon. Berarti dhing 10 juz nèka bârâmpa? 5 jhâm. Dhing saarè samalem bârâmpa? 24 jhâm. Ghi' karè 19 jhâm laghi'. Ghi' bânnya'. Mon kèyaè mon è adâ'na tangghâl 15 kan hataman kètab morok malolo sakonè'an. Kaburu tangghâl 15 èngghi parlo èpabânnya' kèya. Padâ nganggur. Jhâ' rèng bulân Ramadan sakadhâng marabu, "Ya Allah, jhâ' ghulâ maèn sekkak." Orèng maghi' sempat amaèn remi, amaèn alma. Rèya napa ghân samalem, dhing mara saor, la sobbhu pas tèdung, jhuko' satengnga tello' la para' asar. Pajhâ ngasor, pajhâ ngalèncèr, dhing mara asar nyarè malem, èkowa. Apa satello jhâm karo kebbhina? Marè ghânèka maghrib, pajhâ tarawih. Tarawihna mon ta' santa' ngallè è masjid dhibi' maghi' romana. Ngallè. Ditanya'aghi bi' masjid, "Èncong dâ' remma ngallè bâ' èncong?" Jhârèng anu man nèko. Supir ta' tekad senneng kanja èko. Ghi' ajhâr laghi' ko nyarè ka sè tekad. Para bu marè ghânèka manut ta' maca Qur'an saka. Maèn polè ko'-roko'an, polè nèka. Ya Allah, padahal ètèkel 1000. Bânnya' napa ta' bânnya' ètèkel 1000 nèka? Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnya' ètèkel 1000 para rabu. Torè. Ghulâ ka sampèyan atanya'a samangkèn. Saompamana kalakowan ongkosna ètèkel 1000, mon nokangèn ongkosna bârâmpa? 100.000, tèngghi. 100.000. Mon kèng bulân Ramadan pas ètèkel 1000 saompamana. 100.000 kalèyaghi 1000 bârâmpa? 100 juta. Saarè 100 juta ongkosna. Ngèrèng èyatorè, èyatorè ghi. Saarè 100 juta ongkosna. Bâ' bâdâ orèng ta' alako? Alako kabbhi, tèngghi. Makè lesso? Makè pelengngen? Makè nyello cèthak? Mon ghi' andi' tenaga, arangka' kalowar dâri roma, ghun alako kabbhi. Makè satengnga arè alako, 100 juta tèng saarè. Sè tokang ghâllu lolos, umpamana 80 juta, 80.000 umpamana. Tokang ghâllu lolona 80 juta, mon bulân Ramadan ètèkel 1000. Sasala 80.000, ètèkel 1000, 80 juta. Adâ' orèng ta' alako. Makè bi' binèna jâgâi, makè jâgâ satèya 80 juta. Saarè jâgâ. Tapè mon Qur'an, mon Ramadan, shalawat, jhâ' nang-tennang nèka kabbhi. Dhing jâgâi tèdung ngajhi, Cong, ca'na rèng towa, jhâ' la tèdung manola bhâi. Napa, Bu? Ca'na neng paro neng kètab nomoso' ibadah, ko tèdung rèng hapasan nèka ibadah kèya, ko dhâddhi kaulâ ibadah tèdung bhâi, ko. Mara, Bu, sè molja nèka alasanna orèng sè nakal nèka. Nomoso' ibadah kowa maksodda dâ' remma. Orèng apasa makè tèdung pagghun è dâlem kabâdâ'ân apasa. Orèng apasa makè tèdung hokomma dâ' remma ibadah ngèdhing otabâ tèdung saarè. Terros, karo, pagghun dâlem kabâdâ'ân ibadah. Bânnè ibadah kalabân tèdung pas padâ bân maca Qur'an nganjârna bânnè, mara, Bu. Maksodda ka'rowa makè tèdung, rèng apasa tèdung. Pagghun kabâdâ'ân ibadah powasa ta' bhâtal powasana, pagghun ollè ghânjhârân powasa. Bânnè pas ngatammaghi tèdung 6 jam, 10 jam nèng saarè, mara, Bu. La dhâddhi, nèka mon kalakowan dhunnya. Mon pas ètèkel 1000, masyaallah. Ongkosna nokangè ètèkel 1000, ongkosna alandhu' ètèkel 1000, ongkosna trek ètèkel 1000, ongkosna motor ètèkel 1000 kabbhi, adâ' orèng ta' alako makè ghering. Makè usaha arangka' kalowar kabbhi. Anapa? Polana kalakowan dhunnya. Paddhâng jhâ' èkaparlo neng alam dhunnya nèka. Ghânjhârân samangkèn ghi' dhâddhi dongèng. Makè kabâlâ ghâjâl tèkel 1000, rajâ ghânjhârânna. Ghi' dhâddhi dongèng lagghi' para rabu sè molja. Mon pèssè nèka kanyata'an mon neng alam dhunnya. Kèng sakejjhâ' aghi' èngghi para bapa', para èbhu, abâli. Dhunnya dhing la matè, ghânjhârân dhâddhi kanyata'an, dhunnya dhâddhi dongèng. Ghânjhârân dhâddhi kanyata'an, dhunnya dhâddhi dongèng. Nèka sabâlik. Maka, kaulâ bân sampèyan molaè bulân Rejjeb sabbhân adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâremma du'ana bulân Rejjeb, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." La nyo'onnaghi padâpa'aghi ka bulân Ramadan. "Ya Allah, dhing kaulâ nyo'on pabaroka'aghi bulân Rejjeb bân bulân Sya'ban. Wa ballighna Ramadan." Bân nyo'on padâpa'aghi neng dâ' ka bulân Ramadan. Molaè bulân Rejjeb adu'a nyo'on dâpa' ka bulân Ramadan. Maka kaulâ bân sampèyan kodhu rangkai, rancana'aghi, ator jadwal napa'an ibadah sè èkalako neng bulân Ramadan. Ngatammaghina bârâmpa Al-Qur'an neng bulân Ramadan. Maka molaè samangkèn nèka sambi latè, sambi rancana'aghi, sambi kalako, sambi tambâi ibadah pangabhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka para rabu sè molja, orèng nèka kabbhi mon terro samporna'a kodhu latè. Orèng atanè mèkol napa, tèmbhâ jâ-rajâ duwâ'. Ka'rowa kèng ngalatè ka'rowa. Lambâ' tèmbhâ kènè', tèmbhâ kènè' kadâ' èosong, dhing abit aobâ tèmbhâ sè rajâ'ân, dhing abit aobâ tèmbhâ sè rajâ. Asalla kellar namen bhâko 1000, dhing abit 2000, dhing abit 3000, dhing mangkèn 5000 pas kellar dhi-budhi. Èkaduwâi saompamana. Kellar. Mon tong ghulâ-ghulâ ta' latèyan, pas dâpa' namen bhâko 5000 pas èsèram èkaduwâi ngangghuy tèmbhâ sè rajâ. Insyaallah ta' kèra dâpa' samènggu palèng pas ghering nyèlo kabbhi katèngtèngan. Karna ta' toman alatè. Dhâddhi kodhu latè kadâ', kan. Makè orèng nompa' sapèda, tegghu' sè rajâ sè kanan. Teng, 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 teng. Sambi ko'-roko'an. Kadâ' ollèna alatè ka'rowa bânnè pas langsung marra. Ajhâr kadâ' kowe abit. Wong. Anu, tadâ' ngalangghârè kalobâr sakonè' ètabrak. Mara ghânèka pola bisa ajhâr ngabit mola ghentang neng tengnga talon ta' pola car-leccer. Ajhâr, pagghun, pagghun numpa' polè, pagghun, pagghun la tutur seng. Akhèrra dâ' remma. Sekken karna latèyan malolo numpa', marra. Dhi-budhi dâ' remma, ètegghu' sè rajâ. Deng, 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 sambi ko'-roko'an sè kacèr. Nyaman. Mon pas langsung ta' latèyan, ta' coba sampèyan sè ta' toman ajhârân sapèda, pas mangkat ka Mekkasân, coba. Mon ta' neng ron-toronan nèka ghi, ron-toronan neng kanja sè tèngghi, lobâr entar ka dhâddhi ajhâ karo lur-ghulur sè ala-pola. Tèngghi. Èngghi makè ibadah tongghul ghânèka. Engko' polana ghi' bânnè bulân Ramadan, sampè'. Mon bulân Ramadan ko' ngabbhiyâghi. Oh, ta' kèra bisa mon ta' molaè-molaè samangkèn. Ta' kèra bisa. Karna mologhi kalatèyan nèka. Samangkèn ngala' kajâ' du juz saarè. Ollè bârâmpa, ngala' 3 juz, ngala' 5 juz. Bâgi, ngala' sanèka. Akhèrra bulân Ramadan, insyaallah bisa 10 juz Al-Qur'an saarè samalem. Kèng mon ta' latè sakalè, pas ngala' 10 juz saarè samalem. Adâ' sè mola sajuz mon ta' awayan makè 10 kalè. Wah, bâli ghulâ. Amin. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Adâ' lobâr ta' kèra kellar. Maka para rabu sè molja, paparèng tèkellan ibâdâ sè bânnya' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bi' kaulâ bi' Allah Ta'ala èparèngaghi sabâgâi kabellâsan ka kaulâ bân sampèyan kabbhi, ètèkel 1000. Kala' bi' kaulâ bi' sampèyan kabbhi mènangka nyambut dâ' ka kamora'an bân paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâ kalabân nèka ommatta nabbhi-nabbhi sè palambâ' ibâdâ aratosan taon, bahkan 1000 taon lebbi, para bapa', para èbhu, nèka èsalèp bi' kalakowan kaulâ bân sampèyan kabbhi, sèngghâ kaulâ bân sampèyan kabbhi, ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebbi bânnya' pamaso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka rahasiana di antarana ommatta Kanjeng Nabbhi nèka èpamaso' sowarghâ lebbi bânnya' duwâ' parterrona sowarghâ dâri ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapa', para èbhu, polè neng bulân Ramadan nèka tèngghi, nèka parlo èterrangngaghi bi' kaulâ ka sampèyan kabbhi. Neng bulân Ramadan nèka, nèka Kè Malik dâpa' kamma pon nèka, ana kaulâ polana. Kaulâ samangkèn nèka bâdâ Habib Hanif neng è kobâna. Habib Hanif mantona Habib Rizik. Samangkèn nèka acarana. Kemudian sè ngonjhâng, mendadak, ro. Bhunten, kaulâ para' lagi, 15 menit, 20 menit lagi. Kaulâ ghi' terro nabângngaghina Habib Hanif, insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, nèka neng bulân Ramadan nèka sampèyan bângalla dântè' Kè Malik, tèngghi. Makè panas jâ'-kajâ'. Marè ngakan sampèyan. Entar agâ' ngo'-morongo' abâsana sabâgiyân. Tako' ghi' ta' nyegghâ polana. Dhâggi' pas kèlong ngèdhing, makè ngoca' essa, pas ta' essa, dhâggi' kèdhing, dhâggi' lebek, dhâggi' lebek tengngel polana ta' nyegghâ. Marè nyegghâ dhâggi'. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dântè' bi' sampèyan nèka para rabu, sampè' Kè Malik, sampè' rabu, ceramah sampè' marè, aniyat mabhunga kalowarga neng è ka'enjâ. Kaulâ polana ka Habib Hanif, kaulâ kan bâk kabhuru molèya kaadâ' marèna. Aniyat nyarè èlmo, niyat ngambri barokah, niyat apolong bân olama orèng sè ghus-bhâghus bânnya' nèka. Karna para rabu sè molja, dhâggi' apolong bân orèng bhâghus nèka, nèka dhâddhi sabâb salamet neng akhèrat. Ècarèta'aghina, tèngghi. Neng kètab Manhajus Sawi. Manhajus Sawi nèka sè nganggit Habib Zain, Habib Zain bin Ibrahim bin Semait, bin Sumait. Neng Manhajus Sawi nèka bâdâ orèng neng akhèrat, ghi. Nèka sampèyan malè ta' sengka sè Kè Malik marèna. Bâdâ orèng neng akhèrat nèka èparèksa. Èparèksa. Bâk ngadâ' ka sè sabellunna saparo, kaulâ maca ri'-bâri'. Parappa'na èbâca dâ' ka santrè, dhâddhi kaulâ maca. Neng kètab Manhajus Sawi nèka terrangngaghi ka neng akhèrat bâdâ orèng hèsab bi' malaèkat. Dhing la hèsab èbitong bânnya'an dhusana jhâu para rabu. Bhâghusna bân kajhubâ'ânna bânnya'an kajhubâ'ânna. Maka dâ' remma bânnya'an kajhubâ'ânna maso' sowarghâ napa naraka? Naraka nèka hokom aslina para rabu. Maso' ka jhâreng bânnya'an kajhubâ'ânna. Maka bi' malaèkat èkalènthong, èpamaso'a ka naraka para rabu. La bânnya'an kajhubâ'ânna, dhing la tèmbhâng, dhing la hèsab, la èbitong, marè tèmbhâng bânnya'an kajhubâ'ânna. Pamangkata ka naraka èkalènthong. Naudzubillah min dzalik. Apoy para rabu. Apoy naraka. La, bâkto ghânèka bi' Allah Ta'ala, Allah Ta'ala makonan Malaèkat Jibril. Allah Ta'ala ngaonèngè. Kèng Allah Ta'ala pagghun makon atanya. "Jibril, kassa tanya'aghi orèng sè mamangkata naraka rowa. Toman ngajhi, apolong bâ' toman ngajhi ka ulama, yâ, èkowa." Parèksana bi' Malaèkat Jibril. "Bâ'na toman ngajhi ka pangajiân neng ulama, toman ngajhi neng majelis ulama?" Ajâwâb orèng, "Bhunten, ta' toman ngajhi." Mon ta' toman ngajhi ka ulama, mator Malaèkat Jibril ka Allah, "Ta' toman ngajhi ka ulama sakalè, ya Allah." Tanya'aghi polè, "Pola toman apolong bân ulama tekka' ngakana bhâreng?" Sèttong bârung neng salangghâr neng ka'emma. "Pola toman apolong tekka' ngakana bhâreng?" Urusan nèka kadâ' partanya'anna, "Pola toman ngakan apolong bân ulama?" Parèksana Malaèkat Jibril. "Sampèyan toman apolong bân ulama bân orèng alèm?" Adhâ'âr. Bhunten. Mator ka Allah. Bhunten, ya Allah, ta' towana polong. Marè ghânèka para rabu bi' Allah pokon tanya'aghi polè. Pola toman sèttong samajlis, satempat bân olama, makè ta' ngajhi, makè ta' polong ngakan. Misalla pangajiân, ajhuwâl pentol, umpama. Kan satempat salapangan, ta' ènggi? Kèng neng è pèngghir, misal sabâ' è lapangan, ajhuwâl pentol, ajhuwâl bung-lembungan, nèka, samacemma kabbhi. Kèng neng è pèngghirra terop, è lowar, nyaman satempat ghânèka. Pola toman satempat bân olama, tanya'aghi, "Bhunten, ta' toman satempat." Berarti ta' toman ma'-semma' ghulâ kanan ka lingkunganna pangajiân. Mangkana ghânèka bi' Allah pokon parèksanè polè, Jibril tanya'aghi. Pola nyamana ghulâ kanan padâ bân nyamana olama. Mon kèng padâ bân nyamana olama, èsapora'a bi' Allah. Dhâddhi mon toman apolong bân olama, èsapora'a, mon toman ngajhi ka olama, èsapora'a, mon toman ngakan bân olama, èsapora'a, èpakasowarghâ'â. Mon toman samajlis satempat bân olama, èsapora'a. Tanya'aghi nyamana, pola nyamana padâ bân olama. Dhing tanya'aghi nyamana adâ' padâ sakalè bân olama sadhunnya. Empon la cè' sarana rèken intina ghâllu. Èpokon tanya'aghi polè, ya Allah, pola ju'-bhuju'un bâdâ sè padâ bân olama nyamana. Nasabba ka attas. Bin fulan, bin fulan, bin fulan, bin fulan. Adâ' sakalè kèya makè ka attas. Jhâ' la celleng ongghu orèng. Adâ' sè padâ sakalè. Tapè ghânèka orèng ghânèka, dhân kaulâ sobung-sobung sè padâ, coma dhân kaulâ senneng ka orèng, orèng ghi' panèka senneng ka olama. Mon jhâ' sakènga senneng ka Ji Fadil, umpama, Ji Fadil senneng ka Kè Nyanyar, sanèka. Senneng ka Pak Suhadi, Pak Suhadi senneng ka Habib Abdul Qadir. Ta' langsung ka olama'an, senneng ka orèng, sè orèng ghi' panèka senneng ka olama. Mator Malaèkat Jibril dâ' ka Allah, "Ya Allah, sobung sakalè, ya Allah. Nasabba ka attas sobung sè padâ, ghun sèttong, ya Allah. Senneng ka orèng, sè orèng ghi' panèka senneng ka olama." Bi' Allah Ta'ala bi' engko' sapora. Makè tongghâl jârèya. Polana senneng ka orèng sè senneng bân olama. Burung sè pamaso'a naraka para rabu. Lobâr dhusana sapora bi' Allah Ta'ala èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Kèng nèka sampèyan jhâ' pas nakal, lho. Ko' la senneng la marè ngajhi la sowarghâ dhâggi' pas ènthèng, budinten. Nèka bânnè dalil kaangghuy ngakan, kaangghuy nakal, tapè nèka dalil kaangghuy semangat abâ' ngajhi bân apolong bân para olama, bân para habaib, kaangghuy ngollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Jârèya kaom sè ta' calaka' orèng sè aporong lèngghi neng kabhâghusân bân orèng jârèya. Orèng jârèya sapora, makè orèng sè apolong bân palèngghiyân, makè ta' ngajhi padâ sapora kèya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân sampèyan kabbhi sapora'a sareng Allah sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para rabu sè molja, nèka sakadâr sellingan ghi' bhuru. Kaulâ nerrangaghina Lailatul Qadar ghi' bhuru. Sellingan kaangghuy adhânte' kemali. Lailatul Qadar neng bulân Ramadan nèka bâdâ malem anyama Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nèka para rabu neng Al-Qur'an, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Lailatul Qadar nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 bulân. Artèna dâ' remma, ibâdâ neng malem sè anyama Lailatul Qadar lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ 1000 bulân. 1000 bulân nèka bârâmpa, para bapa', para èbhu? 1000 bulân nèka neng kètab tafsir, 83 taon, 4 bulân. Ibâdâ neng samalem ghânèka lebbiyân ibâdâ bân 83 taon 4 bulân sè tadâ' Lailatul Qadar. Artèna, ibâdâ neng malem sè anyama Lailatul Qadar lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ 83 taon 4 bulân sè tadâ' Lailatul Qadar. Masya Allah, bonus polè cè' rajâna para rabu. Tèkellan polè sè lowar biyasa sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkaandi' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, tamaso' kaulâ bân sampèyan kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bilâ Lailatul Qadar ghânèka? Lailatul Qadar nèka pendapat sè kowat, 10 malem sè akhir dâri bulân Ramadan. Mangkana neng hadis sahih, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Taharrau lailatal qadri fil witri minal asyril awakhir min Ramadan." Nyarèya dhibi'in kabbhi neng malem ghânjhil, minal asyril awakhiri, dâri 10 malem sè akhèr, min Ramadan, dâri bulân Ramadan. Nyarèya dhibi'in kabbhi dâ' Lailatul Qadar, neng malem ghânjil dâri 10 malem sè akhèr dâri bulân Ramadan. Berarti lamon bi' Rasulullah nèka èpakon nyarè Lailatul Qadar neng 10 malem sè akhèr neng malem ghânjil, berarti Lailatul Qadar bâdâ neng 10 malem sè akhèr dâri bulân Ramadan. Ulama bhidhâ pendapat ghânjil nèka para rabu. Ulama bhidhâ pendapat. Pertama, bâdâ sè adhâbuwâghi malem ghânjil nèka tangghâl 21 Ramadan, 23, saghâmè', 27, 29. Nèka pendapat sè pertama. Tangghâl bârâmpa, 21, 23, saghâmè', 27, 29. Padâ bhâi bulân Ramadan nèka 30 malem, 30 arè, otabâ 29 arè pagghun. Padâ bhâi bulân Ramadan 30 arè, 30 malem, otabâ 29 malem, 29 arè, pagghun malem ghânjil ta' obâ. Nèka pendapat sè pertama. Tangghâl bârâmpa, tangghâl 21, 23, saghâmè', 27, 29. Dhâddhi ta' ngabâs Ramadan, 30 malem otabâ 29 malem pagghun. Nèka pendapat sè pertama. Pendapat sè nomer duwâ', para rabu, èparèncè. Lamon bulân Ramadan 30 malem, berarti powasana 30 arè, maka sè èkoca' malem ghânjil nèka 21, 23, saghâmè', 27, 29. Tapè lamon bulân Ramadan nèka 29 malem, berarti powasana 29 arè, maka sè èkoca' ghânjil 20, 22, 24, 26, 28. Paham nèka maksoddhâ ghulâ, ènggi? Sampèyan paham? Pendapat sè nomer duwâ' ètafsèl, èbâgi. Lamon bulân Ramadan 30 malem, berarti powasana 30 arè, maka sè èkoca' malem ghânjil neng 10 sè akhèr nèka 21, 23, saghâmè', 27, 29. Lamon bulân Ramadan nèka 29 arè, 29 malem berarti, maka sè èkoca' malem ghânjil neng 10 malem, tangghâl 20, 22, 24, 26, 28. Karna ulama bhidhâ pendapat neng masalah ghânjilla 10 malem sè akhèr nèka, masalah ghânjilla bhidhâ pendapat, maka ghulâ bân sampèyan odi'in kabbhi ma'lè teppa', molaè tangghâl 20 sampè' akhèrra bulân Ramadan. Lailatul Qadar nèka para rabu bâdâ neng 10 malem sè akhèr. Kè Abdul Hamid neng hadis bâdâ neng 10 malem sè akhèr. Kè Abdul Hamid neng kètab Tarjuman, Kè Abdul Hamid neng kètab Tarjuman adhâbuwâghi bâdâ neng 10 malem sè akhèr dâri bulân Ramadan. Dhâbuna Kè Abdul Hamid neng kètab Tarjuman, neng 10 malem sè akhèr dâri bulân Ramadan, bâdâ malem anyama Lailatul Qadar. Berarti neng 10 malem sè akhèr, para rabu. Bânnè neng tangghâl 1 sampè' tangghâl 10, bânnè neng tangghâl bellâsân, tapè neng 10 malem sè akhèr dâri bulân Ramadan nèka Lailatul Qadar. Maka ghulâ bân sampèyan kabbhi yap-siyap. Jhâ' rèng dhing 10 malem sè akhèr pas toko sè rammè rèng nyarè kalambhi. È Paltuding, wuh, sella'. È Mekkasân sella' dhing la lèbât. Mon ghulâ mon ri'-bâri'in ta' toman bu-ambu ghulâ neng è Paltuding, ta' entar ka Mekkasân sakalè. Sè bulân pas ri'-bâri'in ghulâ. Èman 10 malem sè akhèr ta' entar, lèbât palekkanan ta' lèbât la jâ' iyâ. Kalambhi mellè ghi' ngètangè ghulâ. Kadhâng sabellunna bulân Ramadan mellè, kadhâng bulân Ramadan awwal mellè. Neng arè sè akhèr nèka para rabu Kanjeng Nabi i'tikaf, ngabbhiyâghi ibadah, wa syaddal mi'zar, pèngkès, bersemangat, wa ayqadha ahlahu, kalowargana jâgâi kabbhi bi' Kanjeng Nabi. Èbungoè, jâgâ, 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 jâgâ. Ibadah satèya samalem. Karna napa? Karna ngamri Lailatul Qadar. Jhâ' lebbiyân 83 taon, para rabu. Empon sampèyan la kabbhiyâghi nèng 10 malem sè akhèr. La dhing sèyang mon katondhu ta' napa tèdung. Mon dhing sèyang mon katondhu ta' napa tèdung, dhing malem ngabbhiyâghi polè. Adhu, berrâ' ra mon 10, ra 10 arè, ra jhâ' pas 10 malem ibadah malolo. La nèka mon ibadah kok ta' pangoca' berrâ'. Mon molong bâko, èokep, èsèksèk. Jhâ' ghun sabulân ta' marè, terro bhirat orèng. Ghi' napa karo ter-ter, ghi' jemmor tèng sèyang, ghi' jâgâ tèng sèyang, ghi' adhâghâng lagghi' polè. Jhâ' jhâlâ bhirat kabbhi bân bu' dâpora satana. Ghi' pagghun lagghi', bhinar ta' pagghun semangat ta' lemma sakalè. Tèng serrona Lailatul Qadar, pas ngoca' berrâ' ra 10 malem èkowa. Berrâ'ân bhâko tèngghi. Mandhârna sadhâjâ parèngna kowat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlo Lailatul Qadar sè samporna sareng Allah, èbebasaghi dhâri apoy naraka neng bulân Ramadan sareng Allah. Amin. Allahumma amin. Powasa Ramadan nèka, para bapa', para èbhu, ghulâ bân sampèyan parlo ajhâuwin ma'siyat neng bâktona powasa. Karna orèng la ghânjhârânna powasa nèka ta' temmo ghânjhârânna. Dhâri bânnya'an para rabu. "As-shaumu li wa ana ajzi bihi," dhâbuna Allah, "Powasa rèya èkaandi' Sèngko', wa ana ajzi bihi, bân Sèngko' sè malessin powasa jârèya." Artèna dhâbuna olama dâ' remma neng hadis ghânèka para rabu. Dhâbuna olama, orèng sè apowasa, ghânjhârânna ta' temmo jhâ' bârâmpa dhâri bânnya'an, karna sè langsung malessin nèka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè powasa sè ollè ghânjhârân, powasa sè ta' arasanan. Sè bâktona powasa ta' du-ngaddu, è bâktona powasa ta' lècèk, è bâktona powasa ta' abhânta bhârâng mer-cemmer sè matadâ' ghânjhârânna powasa. Jhekjhek, ta' ngabâs bhârâng sè nyebâbbhâghi abâ' nèka sahwat ka bhârâng ghânèka. Artèna dâ' remma para rabu, orèng apowasa pas arasanan. Ghânjhârânna powasana lobâr pas tadâ' sakalè. Essa mon powasana, ta' osa ghântè'èn mon powasana. Kèng ècapo' arasanan, ghânjhârânna powasana pas lobâr. Du-ngaddu lècèk. Apèsowan nyakè'èn orèng. Essa powasana. Kèng ghânjhârânna powasana pas lobâr. Kan iman tèngghi. Kèlapar, "Kam min shaimin laisa min siyamihi illal ju'u wal 'atasyu." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bânnya' orèng sè apowasa, sè powasana jârèya ta' ollè pa-apa sakalè, coro-coma ghun ollè lapar bân pelka'." "Illal ju'u wal 'atasyu," koro ghun ollè lapar bân pelka'. Èngghi nèka orèng sè apowasa, sè powasana ghânèka sè è bâktona apowasa, powasana èyessè'èn kama'siyatan. Mandhâr sadhâjâ bi' èraksa'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Èyessè'è kama'siyatan sè matadâ' ghânjhârânna powasa tongghul arasanan. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè terakhir, Mungkin nèka Kè Ahmad Malik Tarsawi ampon para' rabuwâ. Sè terakhir, kaangghuy ghulâ bân sampèyan ta' sengka ibâdâ tarawih. Ta' patè sengka. Sengka ghi' bâk sengka, tapè bisa ta' cè' sengkana. Dâ' remma carana? Dhing abhuka jhâ' nya'-bânnya'. Orèng ngakan nèka tatakramana, para rabu, tamaso' abhuka. Sapartellonna tabu' kaangghuy kakanan, sapartellonna tabu' kaangghuy ènoman, sapartellon kaangghuy nyabâ. Sapartellon tabu' kaangghuy kakanan, sapartellonna tabu' kaangghuy ènoman, sapartellon kaangghuy nyabâ. Dhemmang. Dhemmang, para rabu. Adhu, polana apowasa orèng sè kadhâng, bâh, ajhurukong pangakanna. Bâh, ngala' salal kellar nyembughân tello kalè. Kabbhi èkakan, sè ko' tellor, sè ko' sapè, sè ghângan, sè kowa, sè nèka, dhing tanya'aghi polana apa? Dhing marè ghânèka paghi' ngakan kolek sabâsi, tèngghi. Jhâ' dâlâ dhing adherrâbân dâlâ ta' padâ monyè. Engko' sè ngadherrâbâ. Jhâ' lèbâ'âghân ka'anjâ. Adherrâb nèka kan amonyè biyasana. Engko' biyasana. Nèka enten pacekka'. Engko' pacekka'. Aduh, Pak. Paghi' ngakan rèng-ghurèng, ghi' bhiddhâng, ghi' aroko'. Yâ, adâ' papon. Adâ' sè ngataowi pas berrâ', tèngghi. Adâ' pas berrâ' ta' kellar. Pas tèdung, pas katondhu, kokossa panassa ngakan, ongghâ ka otek, otek pas lemma, pas awayang. Pas berrâ', pas ngoca'. Kabhârengnga ca'na pangajiyân ro sètan èpèkot mon pasa'an ta' iyâ èko. Ta' iyâ èko, ma' cè' sengkana ta' iyâ èko. Para rabu, ghânèka bânnè sètan, napa bujella dhibi' ghânè. Bânnè sètan napso, ta' endâ' èator, polana kennyang, bujella dhibi'. La buktèyaghi sampèyan, mon kennyang, ghulâ ajhâmin. Jhâ' bhâkal sengka, bânnè ajhâmin ta' sengka, lho. Ajhâmin jhâ' bhâkal sengka, mon pas kennyang la salar-kellar tong lagi. Dhâddhi, para rabu, ator. Mon ghulâ tèngghi, mon ghulâ nèka mon talanjhu kennyang, mon ghulâ mon abhuka sanèka mon ghulâ. Ngala' sacènthong, sacènthong sabâ'. Cènthong biyasa ka'rowa, bânnè cènthong kaju sè dhinèng pangantan ka'rowa bânnè, lho. Mon cènthong ka'rowa, lebbiyân bân lèma cènthong ka'rowa. Cènthong biyasa saja ngala' sacènthong sabâ', sabâ' jhuko', napa, pangakat, kakat. Dhing marè ghânèka pas kolek sabellâs. Bânnè gelas rada ta' ngollè pertengnga. Napa marè mangènom aèng, ghânèka pas seddheng ka tabu' ghânèka. Nasè' sacènthong bân kolek ghânèka sapertellon. Aèng potè sagellas sapertellon. Sambi mon ghulâ biyasana bâjâng maghrib kadâ'. Korma tello'an, ngènom aèng sakonè', solat. Solat, makan nasè'. Nasè' tong ghulâ ghânèka sacènthong, kolek sagellas, aèng. Lho, nèka pas seddheng, para rabu. Pas seddheng ka bâdân ta' berrâ'. Marè ghânèka pas mandi, kan ojhân ghânèka marè ngakan, pon. Aèng nga', aèng nganga'. Mon aèng ès ta' nyaman, ghun-ghun tergantung orèng ghânèka. Ès aèng nganga' terserah. Pas mandi, sè bersè kadâ', para maghrib ka langghâr, mamar maca Yasin, ya, maca bareng ngèpèngè, maèn bubah nyaman salat tarawih ghânèka. Nang-tennang. Nang-tennang, kas. Nang-tennang, poko'na hadir makè ma'na sabareng pas nyaman. Yâ, kèng padâ talanjhuk makè ghulâ. Maghâ' korang kèna nembâi sakonè'. Maghâ' korang polè sakonè' cènthong dhi-budhi. Pas tapegghâ. Dina tapegghâ ghânèka pas berrâ' dhing imam. Iyâ, iyâ. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wah, la berrâ', ta' bisa. Berrâ', kabhuru sè marèya hoso' ta' hoso'. Sampèyan bisa buktèyaghi nèka, para. Dhing marè solat tarawih, arsabâb lapar nè' sakonè' ngakan polè, sakonè' polè jhâ' nya'-bânnya' polè. Nèka para. Lah, mon saoran, dâ' remma saoran? Saoran tergantung kabâdâ'ânna orèngnga. Mon alako sara, pabânnya' ngakan, mon ta' patè sara, jhâ' nya'-bânnya' kèya. Kala' ghân sacokobhâ paratoran tong kaulâ sè ghellâ', sè ajhârraghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon la èator tong kaulâ ghânèka, ta' sengka, tan sengka sakonè' mungkin. Saarè. Tarawih dâ'-adâ' malem pertama sengka, malem kedua sengka, tello malem mungkin lèma malem, jân sapora dusa, jân sapora dusa. Rè karèn bulân Rebbâ lagghi' napso, dhing la lèma arè kabudhi, nyaman pon ghânèka. Dhing pola bulân Ramadan nangès pon. Ya Allah, ghânjhârân sè rajâ la para' sobhungnga. Nèka para rabu mon kennyang, jhâ' rèng sengka sè ibâdâ èbitong malolo. Arèya kalè bârâmpa tarawiyân nèko, wah, alhamdulillah. Sè masakè' antengnga rowa adâ' kecaki. Jhâ' rèng kennyang ngakan bârâmpa. Nèka carana dhâbuna Imam Ghazali neng kitab Ihya, powasa sè dhing abhuka, saor bânnya', bhuka bânnya', ngala' salar-kellar powasa napso dhing malemma. Nèka napso pagghun sengka salako orèng sabârâng, polana napso ta' bisa terdidik karna akabâdâ'ân napsona nèka kennyang. Lah, lamon èator abâ' nèka, para rabu sè molja, la èator abâ' nèka la lapar ghi' pagghun sengka. Berarti kèng rajâ dusa ghânèka ka'cekka'anna, ka'cekka'an dusana. Istighfar nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè terakhir, nèka napa kè Malik la rabu. Sè terakhir para rabu, bi' ghulâ sampayaghi ka sampèyan, èsebbhuttaghi neng kètab Tarjuman. Sèra orèng sè maca nèka, bisa èolatè Tarjuman ca' Madhurâ. Sèra sè maca nèka neng bulân Ramadan, neng bulân Sya'ban. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la na'budu, tadâ' wawuna, la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin. È bulân Sya'ban, maka ghânjhârânna padâ bân ibâdâ 1000 taon. Ahlan wa sahlan, Kèyaè Ahmad Malik, toya torè. Torè areng-sareng bâca tèngghi, pas sampè' apal, torè. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin. Ngèrèng, èyatorè dhimèn, Kè Ahmad Malik. Terrossaghi, bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa la na'budu, bâdâ wawuna. La ilaha illallah wahda, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. Nèka sè bhendher. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. Apalagi Dhâddhi, tadâ' la syarika lah, tadâ'. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, mukhlishina lahuddina walau karihal kafirun. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, mukhlishina lahuddina walau karihal kafirun. Sèra sè maca nèka neng bulân Sya'ban, pas nolèsè Allah Ta'ala karna orèng ghânèka dâ' pangabhâktè 1000 taon. Nèka tarjumah. Bân kalowar orèng ghânèka dâri kobhur sambi mowana tèra' bulân tangghâl 14. Bân angalebbur Allah Ta'ala dâri orèng ghânèka dâ' dhusa 1000 taon. Nèka. Bân ètolès orèng ghânèka mongghu Allah Ta'ala orèng, dâ' orèng sè bânnya' sabhendherra. Bâca'anna dâ' remma, "La ilaha illallahu wa la na'budu illa iyyahu, mukhlishina lahuddina walau karihal kafirun," neng bulân Sya'ban. Orèng sè maca nèka è bulân Sya'ban neng kètab tarjuman, pas nolès Allah Ta'ala karna orèng ghânèka dâ' pangabhâktè 1000 taon. Bân kalowar orèng ghânèka dâri kobhurra sambi mowana tèra' bulân tangghâl 14. Bân angalebbur Allah Ta'ala dâri orèng ghânèka dâ' dhusa 1000 taon. Bân ètolès orèng ghânèka mongghu Allah Ta'ala orèng sè bânnya' bhendherra. Mandhâr ètarèma'a sareng Allah. Amin, Allahumma. Samangkèn bulân Sya'ban ghi' abit, usaha'aghi bi' sampèyan nèka bâca, bâca. Mon sèttongnga ta' ètarèma, pola sèttongnga ètarèma. Mon sèttongnga ta' ètarèma, pola sèttongnga ètarèma. Bân pola ètarèma kabbhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, nèka sè bisa sampèyaghi, mandhâr bânnya' manfaatta dâ' ka sadhâjâna, dâ' ka kaulâ dhibi' bân sampèyan kabbhi, bân parlo èpadâpa' polè ka orèng laèn bi' sampèyan, ka binèna, ka ana'na sè ta' hadir, sandhi'-sandhi' pangajiyân, andi' kamaratan, padâpa' ka kamarata, ka kaomma, malè padâ mollè faèdah bân kaotama'an sè èterrangngaghi bi' kaulâ samangkèn nèka mandhâr manfaatta dâ' ka sadhâjâna. Nyo'ona pangapora korang lebbina. Kaulâ nyo'ona pamètan kadâ', porana ghi' terro nabângngaghi Habib Hanif, insyaallah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.